Hello, ripengrang. Nisogipa na·simang sakanti sakprakon rimchaksoa angni ia video-ona. Angni bimungan Tonmoy Mrong ong·a. Dingmnade ripengrang, da·salo anga mingsa ga·sukbatgipa koborko, interesting koborko share ka·na gita na·songna anga ia video-ko tariatenga ne. An·ching Bangladeshni chadambe gital Garo music band The Raboka isok isokni gital gitko ra·bana am·enga ia September jani 16 tariko, manede 16 tariko ripengrang, Sunday somoi 5 baji mitingo isong isokni gital gitko release ka·na am·enga ripengrang. Kali isongni channel-ohan ong·ja aro dingtang dingtang platform-rangoba ia gitko upload ka·gen isong. Gitni bimungan ong·jok Bitchi. Namen interesting bimung ong·a gitni bimungde ripengrang, bilongen interesting ong·a. Interesting-han ong·jane ripengrang. Gitba namen ga·suane, namen ga·supatane ripengrang. Gitba gitko knana ong·ode ripengrang, na·simang gimikan 16 tariko mikron ra·rikbo isongni channel-ona, isongni Facebook page-ona, anga isongni Facebook page-ni link-ko, YouTube channel-ni link-ko angni description box-o anga on·atgen, na·song imina follow ka·atbo, subscribe ka·atbo, aro support ka·atbo. Dikmnade hai ripengrang an·ching isongni ia gital Garo music band The Rabokako an·ching support ka·atna, isongni channel-ko subscribe ka·atna, isongni Facebook page-ko follow ka·atna, jedakode isong mikkangchi nama nama gitrangko an·chingna tarina gita man·a. Aro isong saksa gadoangna gita man·a ripengrang mo. Dikmnade mitela ripengrang, bye bye.